Bienveni dan nou lemision Avangou. Se enn lemision ki donn ou enn avangou leson sa semenn la. Sa semenn la, kom dabitid, nou pe res dan leson Daniel. Depi komansman trimes, nou pe etidie Daniel. E sa semenn la, nou pe ariv leson nimero 7. Nou tit, se Des lions à l'ange. Alor, semenn dernier, nou finn trouve ki rwayom Babilonn finn tonbe. Enn nouvo rwayom pe leve sa semenn la, e dapre stati Daniel, ki ti trouve dan Daniel sapit 2, se rwayom de Med e de Pers. Daniel sou enn nouvo lanpir. Me malgre li dan sa nouvo lanpir la, so rol touzour bien inportan. Sa nouvo lerwa la, bann Med e bann Pers, pou donn li osi enn plas tre elve dan so rwayom, parski sertennman ki ti fer li konfians, e sertennman ki ti trouv lame so Bondie avek li. Inpe kouma Zozef, sertennman ki tou seki ti travers dan lame Daniel ti prospere. Sepandan, nou leson sa semenn la, ki trouv dan Daniel sapit 6, dir nou ki pou ena zalouzi, pou ena konplo kont Daniel. Answit, Daniel pou pas enn moman tre, tre difisil, ki li pou travay fer fas lamor, me Bondie pou delivre li. Alor, leson sa semenn la, li divize, mo'nn divize an trwa parti. Premie parti, nou apel li zalouzi ek konplo. Deziem parti, nou apel li imiliasion ek reabilitasion. E finalman, trwaziem parti, se lapriyer ek lafidelite. Nou finn klas laleson dapre enn striktir sinp, enn problem, enn solision avek lakle de larezolision. Dan nou lemond zordi zour, eski ou ti pou anvi? Kouma eski ou reazir kan dimoun dir bann alegasion kont ou? Kan dimoun partaz bann fos mesaz lor ou? Eski li fasil kan ou kredibilite pre pou al dan delo? Daniel finn fer fas sa sitiasion la. Kifer? Parski ena enn viris ki apel lazalouzi ki ti pe infekte so bann koleg. Laparol Bondie dir nou dan Zak ki lazalouzi, se kelke soz ki vreman kapav detrir dimoun. Lazalouzi, se kelke soz ki osi lie avek lanvi. Kan dimoun pe anvi kelke soz ki so kamarad ena. E dan Zak sapit 1, nespa, nou kapav lir li alamezon, Zak sapit 1, li koz lor kouma pese li ne dan lavi enn dimoun atraver konvwatiz, e kouma si nou les li grandi an nou, sa kapav vinn enn aksion. E dan nou leson, nou trouve kouma lazalouzi pou tigit, tigit pous bann lennmi Daniel a laksion. Zot pou al invant enn bann sarz kont li, zot pou al fer bann magouy. A se moman la, zot pou fer tou pou zet Daniel dan trou. Sepandan, dan tou sala, Daniel pou kontigne res fidel. Li pou pas par enn moman tre difisil, enn moman imiliasion. Imazinn zot, li pou sorti depi oter, li pou al dan enn lafos kot pou ena bann lion. Pa ti fasil. Nou ti kapav apel sa kouma enn tan de troub ki Daniel ti pe traverse, parey kouma Zakob ti travers enn tan de troub. Enn tan leprev, enn tan difikilte, kot li pa kone si Bondie avek li. Sepandan, Daniel pou travers sa leprev la avek boukou de priyer, e Bondie pou tir li, pou fer li vinn vinker. Atraver sa leprev la, Daniel pou konpran e pou dir a tou lemond dan so repons o rwa, pou dir lerwa, "Mo Bondie finn trouv mwa zis, e li finn osi zistifie mwa devan to lizie." Koumsamem ki de limiliasion, Daniel pou et reabilite, pou regagn so premie plas. Parski kifer? Lakle de sa zistwar la, lakle nou leson sa semenn la, se lapriyer. Pou Daniel, lapriyer pa ti zis enn ti akote. Li pa ti enn obligasion. Non. Pou Daniel, kouma lespri profesi dir, lapriyer ti vremem so respirasion. Laparol dir nou ki trwa fwa par zour Daniel ti priye. Ti fer sela vinn so labitid. E se sa lavi de priyer la ki ti fer ki Daniel pou enn dimoun fidel avek Bondie. Se sa ki ti met bann kalite spesial an li. So fidelite pou kapav travers ninport ki leprev, li pou res drwat ferm. Parski li ti kone ki se so Bondie ki pli inportan. Fas a de lalwa ki ti paret insanzab, lalwa Med e Pers ki sipozeman insanzab ek lalwa Bondie ki insanzab, Daniel pou deside pou obeir lalwa Bondie. De lion a lanz, nespa? Lazalouzi apre lareabilitasion. Ou si ou fer fas lazalouzi, kouma ou reazir? Kan ou fer fas bann konplo, ki ou premie reaksion? Mo espere ki leson sa semenn la kapav donn nou bann lakle pou kapav fer fas lazalouzi, konplo, parey kouma Daniel, dan silans, dan lapriyer, e pou kapav prepar ou pou sa tan de troub de Jakob ki pe vini. Parski laparol profetik dir nou ki dan dernie tan, pou ena enn letan ki parey kot tou bann zanfan Bondie pou travers moman tre, tre difisil. Letan de troub de Jakob pe vini, kot dimoun pou zet nou dan lafos lion. Me selman, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. De lion a lanz, ki Bondie kapav donn zot bann lakle kan zot pou etidie leson sa semenn la. Mersi zot finn ekout nou. Pa bliye nou lemision tou le semenn, Avangou.